Ya aten kaw na 2023 ning, February shata praw 8 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Shadang Sumyu Htoi kaw na hti shana sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Mungmyi Zinli ga, Muse Jari shagit langai rai nga ai, Nandaw shagit kaw, Covid ana jep joi manu marai langai mi kaw, Myen gumhpraw gas, mun mi jan jaw bang ra ai shiga hte, Sama ginwang sasana lahta tsang jawng, TOT, sara sara num ni kawn woi awn let, langai lang na ga shakawp hte hkrang pan shingni madun ai lam hpe, hpang gara ai simsa lam ngu ai ga baw hte, Sama ginwang sasana lahta tsang jawng wang hta galaw ai shiga ni hpe na lu na re. Sama ginwang sasana lahta tsang jawng, TOT sara sara num ni kawn, woi awn let langai lang na ga shakawp hte hkrang pan shingni madun ai lam hpe, hpang gara ai simsa lam ngu ai ga baw hte Sama ginwang sasana lahta tsang jawng wang hta galaw ai lam nga ai. Hpawng hta Sama ginwang sasana lahta tsang jawng up saw shaga da ai hpung magam gun ni, jawng ma kanu kawa komiti ni, jawng sara sara num ni hte hkrang pan hte ga shakawp ka ai jawng ma yawng sa du shang lam ai re. Ya na zawn hkrang pan soi ai lam hte ga shakawp ka ai lam hpe galaw wa ai gaw, maja na majaw myit ningma kap nga ai anhte a ma ni a myit ningma hpe tsi shamai ya lu na matu hte, ya byin nga ai masa hta hkan nna ma ni a hkam sha lam hpe shawa ni yawng chye lu na matu, yaw shada let galaw re lam, sara nan mahtaw ja tawng tsun ai. Maja na majaw, myit ningma kap nga ai anhte a ma ni a myit hpe tsi ya lu na matu, i tsi shamai ya lu na matu, bai nna mung, myit shalan la let shanhte a tsawm htap ai prat hpe lu gaw gap la lu na matu, bai nna anhte ma ni a kraw hkrat shingni atsam ni grau grau rawt jat wa na matu hte i, ya na zawn e byin nga ai masa hta hkan na ma ni a hkam sha lam hpe shawa daw tsa yawng hkra chye na hkam sha lawm lu na matu, i bai nna anhte a kanu kawa hte sara sara num sha n-ga, makau grup yin na, i makau grup yin ni yawng hkra mung ma ni a ndai shang lawm ai tsawm htap, ma ni a shawng lam tsawm htap wa lu na matu mung grau rai na, pawm ya lu na matu hpe yaw shada ai re. Bai nna dai jawng kaw tsang shi hta hpaji sharin hkam la nga ai shata Nhkum Brang Nu kaw nna mung, shi soi da ai hkrang pan a lam hte, shi a hkam sha lam hte yaw shada lam hpe ya na zawn tsun ai. Baw hpe da da chyum gaw, ndai baw ngu gaw hkumhkrang langai ngu gaw ahkyak dik ai gaw baw rai nga, baw ndai hpe she, dung nga da i, na baw gaw hpe anhte rawt jat wa na, anhte myu sha ni rawt jat wa na matu gaw, hpaji hparat ngu ma ra, hpaji hparat. Na makau grup yin nan dai ayawng hpe la da ngu da chyum, shi gaw, experience e shi gaw mahkrum madu e grai law hkra ring nga nga ai wa e, anhte hpe, hkye pat e, mi pat kau ya ngu da chyum, hpaji lam hta anhte ni hpe da e, anhte ni hpe dip sha ai, dai ni hpe anhte naw hkam sha nga ra ngu da chyum hpe, shakawn dan wu ai. Dai sumla hpe soi shada ngai hkam sha lam e, anhte myu sha ni dip sha katu dai a marang e anhte ni grai myit kaw grai na, pyaw zawn na hkam sha di na, hkam hpe shakut ai. Na, yaw shada lam e, anhte ni, dai, yak hkak nga, anhte na hpaji lam hta dip sha hkrum nga hpe e, bai byin yang mungkan hpe chye shut yu e, anhte ni, grau hku anhte ni grau hku naw shakut sa wa ra ai, na, grau hku naw matut sa wa ra ngu hpe, na hkrang shapraw da ai, hkrang de ai. Hkrang pan sumla hte ga shakawp ka ai lam hpe lai wa sai 2022 ning hta, tsang manga tsang shi lapran na jawng ma yawng marai 70 ka da, soi da ai hpe madun ai rai nna, hkrang pan shingni madun ai lam hpe February praw 7, 9, 3 ya madun na re hpe chye lu ai. Sama ginwang sasana lahta tsang jawng hta, kaji pang kaw nna 72 du hkra hpaw sharin nga ai rai nna, jawng hta magam gun sara sara num yawng marai 40 nga nna, jawng ma yawng marai 535 hpaji sharin hkam la nga ai re. Ndai zawn hkrang pan shingni madun ai lam hpe, jawng hta nambat langai lang galaw ai rai nna, du wa na shaning ni hta hkrang pan shingni madun ai lam hpe, matut nna galaw sa wa na masing ni mung nga ai lam, shi sawk labya ami tang madun da ai. Mungmyi zinli ga, Muse Jari shagit langai rai nga ai Nandaw shagit kaw, Covid ana jep joi manu marai langai mi kaw, Myen gumhpraw gas, mun mi jan jaw bang ra ai lam ginra masha ni kaw na na chye lu ai. February 6 ya shani kaw nna Miwa hkran de na Myen mung de wa ai masha ni hpe, Myen mung hkamja dap maga na Covid ana jep joi ai lam galaw nga ai re. Jarit pru shang laika buk Border Pass lang na Miwa hkran kaw bungli galaw nga ai ni a matu bat mi hta kalang, laika buk dazik dawk la na pru shang galaw shagu gumhpraw jaw bang ra yang, yak hkak wa na masa nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Ana jep joi ya ai hpe Covid test kit hte jep ya ai rai nna, marai langai Myen gumhpraw gas, mun mi jan jaw bang ra ai re hte, mabyin masa lam ni hpe Muse ginra masha langai, ladi shalau ya ai ngut ai hte, gumhpraw n jaw yang mung chying masat hte tsi jep lamat n jaw ai, gumhpraw jaw ai hpang she bai shaw ya ai, dai pyi 2000-2000 daram la ra ai, nga nna tsun ai. Miwa hkran de nchyang bungli galaw sha ai ni a matu gaw, bat 4 hta kalang mun 4 jan gumhpraw jaw bang ra ai rai yang, yak hkak ai nga nna tsun ai lam mung nga ai re. Lai wa sai aten hta Myen mungdan kata htet sit hte Covid ana jep joi ai hpe, cash 5000 jaw bang ra ai rai tim, ya aten mun 4 jan jaw bang ra ai majaw, mung masha ni a matu yak hkak ai lam grau law wa re hpe chye lu ai.